Tere, Mirjam, pikk matk. Matsime vallutatud, ühesõnaga õudselt väsinud. Kõik jalad, mis valutavad, valutavad ainult tänasest koormusest. Tähendab mitte rohkem kui kassapidaja 12 tunnise päeva jooksul. Aga oi, kuidas nad valutavad, aga ma tegin selle 20 kilometrit ära. Teiseks, geodeetiline punkt leidsin, nägin. Geodeetiline punkt on niisugune naljakas asi, mis oli pisikene betoonpoistike maa sees ja tal oli metallist plaadike peal, ütles, et see on geodeetiline punkt Eesti Vabariigi kaitse all. Või tähendab Eesti Vabariigi kaitse all on geodeetiline punkt, aga see on ka täpselt kõik, mis ta oli. Külje peal oli veel spreivärviga soiditud 1408. Aga ma arvan, et see oli hoopis mingi teine spreivärv ega puudunud üldse asjasse. Vaated on täna õudselt ilusad siin olnud. Raba, siukse hallikas sompus taeval on täpselt siuke nagu üks raba peab olema. Mõjub sellise uskumatult jürgse ja stabiilsena. Sellega ei juhtu midagi. See on raba. Tema oli siin enne meid ja on ilmselt peale meid ka, kui me vahepeal midagi nässu ei keera. Siis nägin täna juba 3 ühikut inimesi. Esimene ühik hakkas minuga koos nokkust liikuma. Olid mingisugused naised, kes olid sõbrannad koos, võtnud oma siuksed puberteetikud pojad kaasa ja tulnud ravamatkale. Nemad vaatasid mind nagu ilma imet, sest mina üldiselt liigun ikkagi teesärgi või millegi sellise väel. Aga meil sadas siin õrna seene vihma parajast ja nemad olid siukeste kevadsügis jopedega sall lahaseks kaela keeratud kile poncho peal. Võrdlesid, et kuulge, te oletkesite nagu kahelt erinevalt planeedilt pärit siin, aga kui ma neile siis mainisin, et mul veab, kui ma ei ole seda pluusi läbi higistanud selleks hetkeks, kui ma olen teisel pool raba, siis nad ilmselt natuke mõistsid, et õigus, siin on nagu hunnik kilosid tassida ja üleüldse saagu hakkama. Siis olid keset raba mingisugused 2 metsavärvi meest, kes marssisid must mööda ja ütlesid tere. Ja siis siin on ka veel keegi. Teda ma veel näinud ei ole, aga üks kõik, kes ta on, võibolla ta on isegi autos sees, sest aksnud on udused, aga mina magan igal juhul selle samasigi onnikese katusel, onnike on seal kusagil, ma ei tea, kas te näete teda, mina hetkel ekraani ei näe, nii et ja mina lähen sinna lakka, vaat, ja kiiresti natuke süüa ja siis magama, sest täna on liiga väsitav päev olnud. Aitäh!